Keren. Om Channel. Nonton Satwa, semua lah. Tes. Serana penonton. Serana penonton turun nih. Tidak. Sang Hyang Brahma matakon. Menawi Mapaning sida anipat. Sila Hyang Hyang Petang. Aniaya deki sira Déwi Uma matembah kandang durga. Menang piring pengusir. Menang kandang palatakan bunga budi sedaya. Oh, ulu lembu. Oh, ulu singa. Oh, ulu besik. Kandang bunga. Ayo, Bang Prabu. Oh, kadiang apa, kadiang apa ini kata tak lagi. Amusa kasih Krisnan sira yang dewi. Warah kita pakai. Apa kata tenda sira Dewi Wongake? Andian ning kene, andian ngerti kebak mula itu wisesan. Lah enak mangkiatane durit lawaning sira yang. Aku ucap kuwi manut. Iya, aku tahu aku aku sini. Aku aku aku. Yaksana. Ayo, Bu. Wajang aku kita kaplayu. Wasian metuang Wanaspati Raja. Wanaspati. Wanaspati. Antian mungkin nunggu sesuk. Waduh, antek. Surya sira. Iya. Enak. Sambung itu aku sira. Yes! Wanaspati. Bolehlah enak boleh kita. Udah lupa balik kata saya. Satu, satu. Satu. Inggih, kira-kira nawang titiang. Sedurung titiang ngawitin, titiang nunas uratian jebos, santukan niki wénten membuat pisan. Titiang nunas ring pamedek makasami, sané nyingakang taler, sané nyurin HP merek Oppo F9, casing biru sané magenah ring panggung, ledang waliang jebos. Sira sané nyingakang, titiang nunas, mangda ledang mangda ngwaliang. Niki duén pangayah duéné rahina wengi mangkin. Ring panggung nggih, malih pisan titiang nunas ring pamedek makasami, ampurayang pisan titiang nunas kaledangan duéné. Sané nyingak taler utawi nyurin, utawi ngambil HP punika titiang nunas kaledangan Ratu semeton mangda ngwaliang. Inggih, suksma, suksma pisan. Inggih, ilen-ilen jagi kalanturin.